Хӗвеллӗ те лӑпкӑ кану кунне Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫӗн тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫченӗсем Канаш районӗн Урожай стадионӗнче ирттерчӗҫ. Кунта 16-мӗш спартакиада ӑмӑртӑвӗсем йӗркеленчӗҫ. Добрый день, уважаемые участники спартакиады. Мы рады вас приветствовать здесь, на Канашской земле. В этом году погода нам преподносит сюрпризы. Вчера мы тоже приняли здесь маленький ураганчик, но, думаю, это не повлияет на ход соревнований и проведение сегодняшнего праздника. Для справки, мы встречаем вас на стадионе «Урожай». С 2004 года проводим здесь районные Агадуи. Рекорд ипподрома 2006 год, лошадь Рамзес 2.07, принадлежащая Канашскому лесхозу, пока не покорен. К вашему вниманию и распоряжению, кто хочет заняться верхотерапией, есть лошадь кличкой Аркюль Пуаро. Значит, можете воспользоваться услугами, также пони здесь будут. А перед началом основных соревнований огромное спасибо соседям. Финальный забег кубковый лучших лошадей Агадуев южных районов. Это Батырево, Шемурша, Канашский район. Финальный забег. Главный приз – бычок. Второе место – баран, третий – гусь. Всем желаю хорошего настроения, удачных стартов, счастливых финишев. И чтобы уехали отсюда загорелые, бодрые и довольные. Администрацинче вӑй хуракансем мини-футбол, хутӑш эстафета, канат туртасси вӑййисенче хӑйсен вӑйӗсене виҫӗҫ. Чи малтанах сире ирӗк парсамӑр пирӗн республикӑн ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев ячӗпе тата Чӑваш Республикин правительстви ячӗпе пурне те ҫак ҫутӑ, мӑнаҫлӑ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ, пурне те пӗрлештерекен уяв ячӗпе саламлама. Паллах, спорт ӑмӑртӑвӗсенче хутшӑннӑ май ӗҫтешсем пӗр-пӗринпе уҫӑ вырӑнта калаҫма пултарӗҫ, канма та вӑхӑт тупӗҫ. Эпир паян ҫак уявра хамӑра валли хамӑр тутлӑ апат ҫимӗҫ пӗҫерсе ҫиес терӗмӗр, чашлама пӗҫеретпӗр, чей вӗрететпӗр, кӑштах ӗнтӗ бутербродсем тӑватпӑр. Паян эпир пӗтӗм ӗҫченсем, хамӑр администраци ӗҫченӗсем пурте кунта уяв тесе шутлатпӑр. Тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнас тетпӗр, ҫӗнтерес тетпӗр. Мӗнле вӑйӑсенче мастаксем хайсӑр? Велогонки, гири, канат обязательно, паллах. Ҫавсенче хамра хамӑр кӑтартатпӑр тесе шутлатпӑр. Республикӑн пур ведомствӑсенчен те ушкӑнсем пуҫтарӑнса килчӗҫ. Ҫӗрпӳсем яланхи хӑнасем. Кашни ҫул яланхи пекех Ҫӗрпӳ районӗ администрацийӗ спартакиада хутшӑнать. Вот паян та пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Хамӑр района кӗтех хитрелетсе кӑтартас тесе тӑрӑшатпӑр. Мӗнлерех пулать? Ҫӗнтерес тесе тӑрӑшатпӑр тоже. Кунта миҫе ҫын эсир? Эпир 15 ҫын килнӗ. Вот. Мӗнле спорт вӑййисенче вӑйлӑ-ха эсир? Ну, яланхи пекех чупнӑ ҫӗрте те лайӑх чупаканччӗ хайпер. Без вӗчӗпе те япӑх кайман. Тӑрӑшӑпӑр ӗнтӗ, мӗнле пулать. Чи хумхануллӑ та хаваслӑ ӑмӑрту лашапа чупасси пулчӗ. Вӑйӑра Патӑрьел, Елчӗк, Канаш районӗсен спортсменӗсем хутшӑнчӗҫ. Делегацию Батыревского района сделали нам праздник, красивый бег, народ обрадовался. Так держать, молодцы батырцы. Эпир ҫак лашасене кашни кун хатӗрлетпӗр. Кашни кун тренировка вӗсем лекнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тренировка пире вӑл тренировка туни пек кӑна мар, пирӗн ҫакӑн пек чупусем пулни пире знаешь, мӗнле хавас и паха. И мана ӗне виҫӗм ҫам пек ӗнтӗ район администрацийӗн пек мана мӗн туса чӗнсе это хавхалантарса ҫакӑнта мана пригласить турӗ. Знаешь, это тавтапуҫ это Рудольф Васильевича Селиванова, ҫакӑн пек мана ван, ҫакӑн пек мне ҫак вӑкӑра пулас вӑкӑра тивӗҫтернӗшӗн тавтапуҫ. Ӳстеретӗр пулин те халь? Хакана ӳстермеллех ӗнтӗ. Динсем тунӑ Хусанта та, Чӗмпӗрте те, Патӑрьелӗнче пӗлтӗр 15 ҫулта ӗнтӗ акатуй выляса илтӗм, Золотой подкова выляса илтӗм. Вот, кӑҫал та иккӗмӗш тухрӑм. Вот ҫавӑн пек, ахаль тӑмастпӑр, яланах ҫавӑн пек мӗнпе, ну, ҫитӗнӳсем тума тӑрӑшатпӑр. А пирӗн ентешсем нумайӑшӗ кайнӑ Мускава, Мускавран ҫӗнтерсе килеҫҫӗ, тоже вӗсене ман саламлас килет. Это тоже пурте каяймаҫҫӗ, пӗтӗмпе мӗнсем каяҫҫӗ, тивӗҫлисем каяҫҫӗ. Дай бог вӗсене те саламлатӑп ҫак паянхи кунпа. Такана вара Елчӗк ҫынни ҫӗнсе илчӗ. Чунтан лайӑх савӑнатпӑр. Спасибо. Ҫапла сан пек ялан сан пек призсем илмелле пултӑр. Хӑвӑра сывлӑх, пурне те сывлӑх, наша ҫак празднике лайӑх ирттерсе. Тавтапуҫ. Таки те спортсменсен йышӗнчен пулас. Хуҫа аллинчен тухса тарса чупура ӑмӑртма шутларӗ. Ҫӗнӗ хуҫа чупсан-чупсан такана хӑваласа ҫитнине пӗлтеретпӗр. Спартакиадӑна питӗ вӑйлӑ хатӗрленсе килнӗ. Культура ӗҫченӗсемпе шкул ачисем тӗрлӗ концерт юррисемпе савӑнтарчӗҫ, ӑмӑртусем хӗрӳ иртрӗҫ. Канаш районӗнче вӑй хуракансем вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ушкӑнӗсен хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнса кубок ҫӗнсе илчӗҫ. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, Асхва. Савнӑ ялӑм, тӑван ял. Уяв ячӗпе сана. Канаш районӗнче ял кунӗсем малалла пыраҫҫӗ. Паян эпир Мӑкӑрта. Вӑл 376 ҫул тултарчӗ. Питӗ лайӑх хатӗрленнӗ вара. Кун пек праҫник, ял праҫникӗ тунине кун пеккине курманччӗ. Ҫавӑнпа вӗсенчен вӗренсе касчӗ. Пирӗн те ҫавӑн пек праҫниксем ирттересчӗ. Питӗ пысӑк тав ҫак ял халӑхне ҫакӑн пек праҫник туса пире чӗнсе, хисеплесе чӗнсе савӑнтарнӑшӑн. Ҫак ял ҫыннисем пурӑнать. Ватӑсен умӗнче те ҫитменччӗ. Паян та ҫӗнтерӳ питӗ лайӑх хатӗрленнӗ вӗсем. Ҫакӑн пек праҫниксем ытларах пулсан лайӑх пулмалла. Мӑкӑр халӑхӗ чӑнах та уява вӑйлӑ хатӗрленнӗ, хитрелетнӗ, илемлетнӗ, юмахри пек ҫут ҫанталӑк. Ял кунне нумай ҫул хушши тӑван ҫӗрте пулманнисем те килнӗ. Тӑван ял тӑван ялах вӑл. Унта ним каламалла те сука. Если какой-то май килет яла килме, сук версиясе килетпӗр. Ну, ӗнтӗ все равно мӗн калать, вӑхӑт иртет, утӑмсем забираешься, хамӑр этот ҫавӑнпа редкорас редкорах килетпӗр ӗнтӗ. Вот мана часто ҫав чӑвашла пӗлмест, чӑвашла юрӑ ҫуккӑ вӑл. Ҫак юр мана сӗнет. Хушран хушса ман пуҫран тухмасть. Сейчас калам. Я давно считаю городским себя, так еще пур юру пур ведь. Тут моя работа, тут мои друзья, но ночами снится мне моя деревня, а твой гардероб. Мӑкӑр ялӗн уявне тӑвасси нумай пулмасть пуҫланса кайнӑ. Ҫак тӑрӑх хастар ҫынсемпе пуян. Вӗсем тӑрӑшнипе, хар тӑрса ӗҫленипе яла республикипе пӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑк мӑшӑрсем килсех тӑраҫҫӗ. Это Леонид Николаевичем Рим Павловна тӑрӑшнипе пин ял праздникӗ уҫӑлчӗ. Ну, ҫав традицине пин малалла тӑсса пымалла. Халь кӑҫал ӗнтӗ Вероника Ивановна мӗне клуб заведующийӗнче пулчӗ. Вӑл питӗ нумай тӑрӑшрӗ. Мухтав Турра ӑна, сывлӑхлӑ пултӑр, тата та нумай пурӑнмалла пултӑр, тата та нумай Ял, ялти пурнӑҫа ҫӗнетсе пытӑр. Спасибо ӑна. Ҫавӑн пек малалла та пулса пытӑрччӗ. Ҫамрӑксем ялалла куҫӗччӗ. Самый главный пин ялта ҫамрӑксене яла илсе килесси. Ял историйӗ питӗ пуян, ҫапах та пӗлекенсем пулман. Ватӑсем Мускава кайса ҫак тӑрӑхра ҫынсем хӑҫан пурӑнма пуҫланине пӗлсе килнӗ. 2016 ҫулта пӗрремӗш хут уява паллӑ тунӑ. Ҫулла ҫитрӗ те Мӑкӑр ялӗнче ак кунта халӑх пухӑннӑ Мӑкӑр ял праздникӗ тӑваҫҫӗ. Геннадий Матвеевич датине, ҫулне шыраса тупнӑ ҫав уява. А вӑл ҫул еще пин мӑшӑрпа мӑшӑрланни как раз 30 ҫул пулчӗ. Ман ача пӗр хӗр ывӑлӗ хакунта тӑратчӗ. Иккӗшӗ институт пӗтернӗ, ӗҫлеҫҫӗ, питӗ пысӑк кӑмӑллӑ ачасем, лайӑх ачасем. Воспитание асанне те пирӗн педагог лайӑх панӑ, ҫавӑнпа туслӑ. И пире 30 ҫул пурӑннӑ ятпа питӗ вӑйлӑ пӗтӗм ял халӑх умӗнче савӑнтарчӗҫ, ташлаттарчӗҫ. Эпир вӗсене тав турӑмӑр, пӗтӗм яла тухса чун-чӗререн куҫран куҫҫуль тухать. Салам сӑмахӗсем каларӑм. Вот. Ҫак празднике тума еще пирӗн клуб заведующий Вероника Ивановна. Это Рим ӗмӗрӗпе шкулта ӗҫленӗ учитель педагогӗсем Римма Павловна, Леонид Николаевич, акӑ пин кунта рабочий ӗмӗрӗпе ӗҫленӗ Гера. Вӗсем пӗтӗм халӑха ҫавӑн пек пуҫтарса, укҫасӑр, хӑйсем ирӗкӗпе акӑ клуба пӑхӑр-ха, мӗнле илемлетрӗҫ, мӗнле хитрелетрӗҫ, калама ҫук. Ют ялта эп халь таврара Российӑпе ҫӳретӗп машинпа, пысӑк машинпа ҫӳретӗп, унта ҫӳреп. Хамӑр ял пек ҫакӑн пек типтерлӗ ялсем питӗ сахал. Ҫак яла ӗнтӗ ҫакӑн пек ял уявӗ ирттернӗ ятпа саламлатӑп. Пӗтӗм ял халӑхне ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунас килет. Ҫакӑн пек пысӑк уяв туни вӑл халӑха пӗрлештерет, яланах пӗрле пулма, кар тытӑнса тӑма вӑй-хӑват парать тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ял халӑхне чун-чӗререн саламлатӑп. ҫумӗнче юрӑ-ташӑ ансамблӗ йӗркеленнӗ. Вӗсем тӑтӑшах Раҫҫей регионӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫе пӗтӗмлетсе ял халӑхӗ курав уҫнӑ. Ҫамрӑк ачасем кӑсӑклансах пӑхса тӑчӗҫ. Тӑвансемпе пӗрле чух, телейли тулӑ чух, юрлари, ташлари те килӗштерсе пурнари. Юрлари, ташлари те килӗштерсе пурнари, килӗштерсе пурнари. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнса сывласа канари. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнса сывласа канари. Айтӑр пӗрле пурнари, пӗр-пӗрне пулӑшари, савӑнсан та хурлансан та тӑвансене манар мар-и. Савӑнсан та хурлансан та тӑвансене манар мар-и, тӑвансене манар мар-и. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнса сывласа канари. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнса сывласа канари. Хӑнасем те ял-йыша юрӑсемпе хавхалантарчӗҫ. Ырлӑх-сывлӑх сире, телей, ӑнӑҫу пурне те пире тепре килсессӗн ҫакӑнта чей ӗҫме пӗчӗк парне пирӗнтен. Пурте чӑваш тумӗсемпе, ял хӑйӗн ҫыннисемпе мухтанать. Мӑкӑр ялӗ 376 ҫул тултарнӑ ятпа саламласшӑн эпир. Ырӑ-сывӑ, телей ҫак Чакаҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансене. Игорь Михайлович чи тивӗҫлисене район, поселени администрацийӗн, ветерансен канашӗн ячӗсемпе, Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Михайлова Леонида Николаевича. Арсентьеву Нину Ивановну. Тата нумай хисеп хучӗсем пачӗҫ, тав тата салам сӑмахӗсем каларӗҫ, юрӑ-ташӑпа савӑнчӗҫ. Ял кӗрлесе тӑчӗ. Мӑкӑр ялне 376 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Ятарласа Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Павел Шевченко.